Atuh jangan cuma nonton doang ini. Gua ampun dah. Gua bagel ntar ge. Atuh subscribe apa subscribe, jangan diam haya. Boro-boro dewek mah like sama share. Kita mah bukan maksa, ini mah minta tolong doang sama dewek. Subscribe ya. Subscribe, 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 subscribe. Ah, Iya, kita sebagai pelajar kita harus jadi orang yang sukses. Iya betul, kita harus sukses. Biar kita enak di masa depan. Iya. Karena kedua orang tua kita udah ngebiayain kita, yo. Iya, betul. Kemari. Halaman dulu dah. Tapi dulu dah, ini sepi amat sekolahnya. Ya, iya ya. Dari kemarin, dari tadi nggak ada orang. Iya. Kita dong berdua. Ini udah tukang sapu no. Mana? Ayo kita tanya aja lah. Ya. Aduh, sepi amat ini sekolah. Biasanya mah rame, udah pada masuk. Gua ada PSBB sini. Bang Anor, Apa toh? Ini kita sekolah sepi amat, malahan berdua doang kita masih dua. Iya. Atuh lagian lu sekolah getol amat. Emang masih libur. Si emang ini libur. Libur tolol. Libur iya. Gara-gara apa tuh? PSBB. Di PSBB. Entah tanggal berapa masuk gua Ya. ya. Sial, kakak ngebilangin gua. Gua lupa. Gua lagi nonton TV, disamper sama si dua nih. Aduh, tong kegetolan lu mah. Pulang Bentar. aja. Ini Bang Madar ngapain? Ini gua kuli biasa gua mah jadi tukang sapu Oh. sekolahan. Ini kita kemana? Pulang. Pulang. Iya, pulang ya. Ya, pulang lah. Pulang lah. Pulang dulu doang. Tunggu aja doang lah. Kegetolan bocah. Bor, mending kita preman. Ini kita kejedok aja di sini nih. Gue nyari mangsa aja, kosong nih parah. Saya udah iya ini, begini aja. Masa preman ngejedok aja? Dulu, dulu, dulu. Haha, ada mangsa no. Mana, Bos? No, anak kolaan, jelek-jelek biasa tapi duit banyak kayaknya. Iya. Buset, orang yang tadi ke gua itu pengen sekolah. Kenapa lu dia no? Ngomong aja, Jangan nangis. Ya udah, pengen aja nangis. Udah ikut gua lo. Udah, masukin. Jangan nangis. Aduh, aduh, aduh. Lu jangan nangis aja berdua. Iya tuh abang sih jadi bego, kemana kerja jadi bego. Lu jangan main gua. Lu kalau punya duit kagak berdua? Kagak bang. Tunggunya bang. Buset, masa di sekolah kagak punya duit? Duit kita habis nih maksa, duit habis. Ya tuh udah lu jangan ngotot, gua malakin lu. Ini gimana, Bor? Apa kita suruh malak dia? Boleh. Hah? Boleh juga sih pengawakan mah. Iya, serem-sereman dia. Iya, kayak Tigor berdua. Udah ya kita suruh malak. Udah kali lima, banyak kan di depan. Oh, kagak lu malak. Ah, Udah deh, begini enggak, ntar lu. Udah, ayo. Lu ajak malak berdua. Jadi kalau kamu malak nih, putus Ayo bang, semua. ayo, ayo, ayo. Hah? Bang. Enggak. Itu yang tante mamat ini bang. Bang. Makanya itu Lu mau kagak turutin? Nggak mau bang, nggak mau. Udah. Ye, nggak mau. Nggak mau bang. Lu mau enggak apa gua suruh tuh muka lu? Iya, mau dah. Hah? Udah, mau. Lu mau nggak? Udah buka salin, salin, salin. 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 Salin, Jadi Bang. baju preman dong, masa baju koloan tolol, ntar malak. Ya udah. Salin sono. Ayo kita salin dulu. Ih, gua nggak mau jadi begal. Ih, pakai jadi begal. Ayo kita lihat dulu, Bos. Bos salin, bos salin dulu ya. Udah salin belum lu? Udah bang, udah bang. Lama amat cari pakai perawan. Udah yuk, lu ikut gua berdua. Kemana, Bang? Udah jangan pakai ditanya lu. Tolol. Ikut gue ya udah. Ayo. Ayo, ayo, Bang. Lama lu. Aku kan pada tinggi-tinggi, nggak tolol. Bang, bang, ayo, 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 jangan, Jangan nangis, jangan nangis, jangan nangis. Gua gabrak. Ini duduk. Lu jangan nangis aja. Bang, nggak nangis, Bang. Kita hati. Nih, Kalau, lu ngeliat nggak? No, tukang mie ayam bakso. Lu ngeliat kan? Iya, Bang, iya, Lu Bang. palak tukang mie ayam bakso. Kalau kagak ngasih gua di belakang. Udah buruan disuruh jadi ngewangkeng. Sekarang ini, Bang, sekarang. Iya, gua bagel lu Iya, bang, Bang, iya, kayak Bang. no, tolol. Iya, Bro, Ayo, bro. muka lu sangarin. Tapi kalau aku nggak ngasih, Bang. Lu otot tangan lu. Iya, Bang, iya, Bang. Kalau lu bacok. Iya, ayo, ayo. Ano? Buset dah, dapet kagak itu anak? Kita lari aja dari sini dapet kan. Udah dapet dong. Kayaknya mendapat nih anak mukanya angker-angker. Udah angker dari dia. Udah. Jatah. Gimana bang? Belum laris kita bang. Belum ada ini yang beli. Bercanda aja ya, si abang, buru bang, udah bang, buru bang. Nih, bos saya nungguin nih, buru lama. Eh, mari. Ini ada Duit. Ada recen segini doang nih bang. Mana gajian udah sini. Masa segini doang atau kurang? Segitu abang ji. Sama bang, buru bang, buru. Ji udah ya, belum laku bang. Hak, Belum ada yang beli. bagaimana ini hak? Ji. Biarin kasihan. Bang. Ya udah. Ya, kita balik ke bos kita. Ke bos. Ya. Masuk, tor. Dapat 2.000 dong bang, sama dua. Iya. Buset, masa 2.000? Pelan-pelan abang ngomongnya, gua udah ada ngomongnya. Emangnya gua habis makan jengkol, Buset, beneran. Udah jangan ketawa lu. Masa 2.000 doang? Iya bang, aduh, bagaimana kita bang dapat pengalaman? Ya, kata gua bertiga gua kalau dikasih gocap, cepet. Masa 2.000? Coba tadi ayo abang yang malakin kita. Muka lu jelek-jelek berdua. Jangan ketawa. Kira-kira bang. Iya, Lu mana 2.000 juga? Gua kasih kesempatan lu. No, lu lihat no. Lu lihat nggak ada anak kecil? Iya, lihat. Kenapa? Lu balik lagi sono. Masa dapat 2.000 ya? Lu bilangnya serem. Kakinya lu potongin gitu. Ayolah, ayo kita indah yuk, ya. Ayo, nggak takutnya nggak takut. Udah, Tiga ini sekarang. Oh, enak aja, Bang. Bagi gua duit. Ada bang, kita bang. Sama. Nggak ada bang. Ada. Kalau suruh gua bagi duit, bagi duit. Nggak ada bang. Sama bagi abang lu. Abang pengen perlu duit nih. Iya bang. Buru mau nih, abang putus nih, parah nih. Iya bang, iya Sama, bang. abang buat mabok. Iya bang. Bos, abang pengen mabok. Ayo, udah dapat duit kita kabur. Ayo. Jangan nangis 2.000 doang, apa? Ya, jangan nangis lo. Assalamualaikum. Bang, Mana yang tadi gua suruh? masih 2.000 lagi. Eh buset deh, masih 2.000 mulu. Kaget gua. Iya, Bang, emang dapat 2.000 doang. Ini anak makan tai kali ini anak. Mana dapat 2.000 lagi, 2.000 lagi. Ini sanggup dah. Gimana, Bor? Udah kita batin aja. Ini duit bagaimana 2.000 sih? Ini, Anjing lu. Masih malam dapat 2.000 lagi, 2.000 lagi, mati lu. Bangsat lu. Ayo, Ayo kita kabur. guna nih anak berdua.